Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Mardi le 4 Mars 2025. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dan nouvel tanto, pour komemor Lazournen Mondyal pour Lobezite, ki selebre ozordi le 4 Mars, Minister pour Lasante in organiz en lamars avek bann zanfan lekol e travayer sa minister. Minister Ledikasyon in organiz en aktivite lasante pour son travayer avek en klinik prive alokazyon Lazournen Mondyal pour Lobezite. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in dir i annan plizyer size ki Prezidan Wavel Ramkalawan pa'n adrese dan son diskour Leta Lanasyon. Tandis ki dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, li in fer en konparezon ant sitiasyon an 2020 e la, 4 an pli tar, ki mannyer i ete. Lape e larmoni i tenm ki'n swazir pour nouvo vilaz Vista Heights, Vista Doma, Glacis. Nou pas aprezan lo bann detay. En group travayer Minister Lasante, Manm Piblik e zanfan lekol primer in partisip dan en lamars ki ti konmans kot batiman Red Roof, Lopital Sesel, ziska Stad Popiler. Sa lamars pe komemor Lazournen Mondyal pour Lobezite ki tonm ozordi, Mardi le 4 Mars. Tenm pour sa lazournen sa lannen i Sanz sistenm pour en meyer lavi. Se anviron 3 er apremidi ki sa lamars in konmanse. Se laplipar bann travayer Minister Lasante, manm piblik e zanfan lekol primer ki ti partisipe dan sa aktivite. Zot ti konmans marse, sorti kot batiman Red Roof, Lopital Sesel, ziska Stad Popiler, kot zot in fer bann letour lo track. Nitrisyonis prensipal kot Lazans Swen Lasante, Stephanie Denous, i dir bi sa lamars se pour sansibiliz dimoun lo lenportans aktivite fizik dan prevansyon e osi zesyon obezite. Nou konnen ki annan bokou dimoun petet, when it comes to physical activity, annan dimoun i ganny difikilte petet pour fer sa premye pa. Alors nou'n dir, why not nou montre lenportans an servan en legzersis ki ase fasil pour dimoun enplimante dan lakour. E marse i en keksoz ki menm si en dimoun i annan obezite, i fasilman kapab fer. Mon krwar i enportan pour nou rekonnet lenportans aktivite fizik a tou laz, espesyalman dan bann zanfan, akoz zot requirement i bokou pli o ki adilt. Nou'n dir adilt i 30 minit, pour en zanfan i 60 minit aktivite fizik par zour. E why not bann paran, nou kapab an fanmir, ankor la mon pe met sa lanfaz lo why not nou kapab marse konman en fanmir. Bann zanfan in byen kontan sa lamars, kot zot in fer plis letour lo track ki bann adilt. Ti gou, i bon pour nou lekor, pour marse, pour nou bwar bokou delo. Ki bann legzersis ou fer kot lakour li menm? Taye, marse, nou al tou sort landrwa. Lo los, la, hike, motorbike, mont bisiklet. Mesaz ou anvi dir bann zenn? Kontinyen marse. Kontinyen fer sa bon legzersis pour zot osi kapab reste fit. Madanm Denous in osi met lanfaz lo apard legzersis, i osi enportan pour swazir bann manze ki bon pour lasante, ki pa pou fer obezite vin pli grav oubyen ede pour devlop obezite. Nou ankouraz dimoun pour swazir plis bann manze pli natirel, bann manze ki fresh, bann manze lokal, parey fri, legim, pwason. Pa tro bann manze ki nou dir bann processed food ki dan pake, ki nou konnen i annan bokou disik ek disel ek lagres ki tant pour fer lapeze monte. Me si ou war ou dan sitiasyon espesyalman kot ou pa kapab fer bokou aktivite fizik, i pli enportan pour veye kwa ki ou manze. Me selman i pa anpese ki ou rod en led avek bann spesyalis, parey bann physiotherapist ki kapab ed en dimoun pour kapab swazir bann kalite legzersis ki safe pour li fer, menm letan i annan serten limitasyon lo son mouvman. Enn parmi bann legzersis ki ase safe, par egzanp, i dan kote delo, bann ki nou dir bann hydrotherapy, oubyen parey si ou konn naze osi, akoz i pa pe met okenn pwa lo bann zwen. Me selman an toultan, si premye fwa, par egzanp, ki ou pe fer legzersis apre en gran peryod letan, e ou annan bann kondisyon ki annan pour fer avek mobilite, nou toultan ankouraz zot pour ganny konsey avek en dokter ouswa en profesyonnel pour fer sir ki nou fer li dan en fason ki safe, pour nou pa ganny injuries. Minister Lasante pou kontinyen fer aktivite sansibilizasyon lo prevansyon obezite avek popilasyon pandan sa lannen. Pour mark Lazournen Enternasyonal Obezite ozordi, Minister Ledikasyon in anmenn klinik pli pros avek son bann travayer. Zot in ganny sans fer plizyer tes. E bann dimoun ki ti la in kapab apresye bann zi fri lokal e bann pti manzay. Sa aktivite i form parti sa progranm Aret Obesite ki ti komanse 2 an pase. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki pou kontinyen. Minister Ledikasyon i fer resorti ki sa progranm i osi target bann zanfan. Sa progranm Stop Obesite i en progranm ki ti lanse an Oktob 2023 par Prezidan Larepiblik, Prezidan Ramkalawan. E apartir la, nou ledikasyon, nou'n angaze avek sa proze, akoz nou war, si nou target bann zanfan, nou progranm lasante pou vin en realite. Donk, nou pa'n esper zis obesite. Dan lekol, ansanm avek Minister Lasante, nou'n anmenn en progranm pli konplet lo lasante ki kouver lezot laspe. Par egzanp, ki kouver, dizon, legzersis fizik, ki pou fer bann lezot awareness, ki kouver osi lasante mantal, lasante reprodiksyon, akoz nou anvi met tou sa la dan en package. Nou bann dimoun, nou bann, menm o nivo lekol, bann teachers, pe fer sir ki sa progranm i marse e ki sa progranm i ariv kot son popilasyon target, se nou bann zanfan. E zisteman, pour mark sa lazournen ozordi, ti annan klinik prive AMSA ki'n la pour fer tes BMI, ki lendeks ki determin pwa e lapeze normal en dimoun avek bann ki enterese. La dokter konsiltan kot sa klinik, Dokter Mahesh Kumar, i dir ki dapre statistik, pandan sa dernyen 10 an, Sesel i annan en gro problenm obesite. One important risk factor which is in your control, which can be addressed, is weight. If we can reduce weight by just 10%, the blood pressure comes down, your sugar comes down, your requirement of pills comes down, your longevity increases, your lifespan increases. So, having said that, we should make an humble effort to stop obesity or at least control our weight. Be in a healthy range, the weight range. Annefe, lazournen in byen konmanse. Mon kontan ler mon vwar sa gran partisipasyon bann staff Minister Ledikasyon. Anndan, nou'n pran nou height, nou weight, nou'n teste nou disik avek nou BP. Selman pour mwan, mon santi mon happy akoz tou mon tes i negativ. Klinik lizye Vision Care in osi la pour fer tes lizye avek bann dimoun ki ti enterese. Dan tou sa la, Minis Valentin i dir ki zot progranm Aret Obesite i bokou pli gran ki sa. Apre en bon sesyon legzersis avek Steven Fremino, sirman en bon zi fri lokal ti la pour fer tou byen. Jolene Eugenie ti enn parmi sa de dimoun ki'n vin vann bann tel prodwi. Mon annan mang, korsol, apre mon annan gouyav, passion fruit. E sa bann fri, bann fri enporte ouswa nou bann fri lokal? Annan mon ganny koudmen, annan mon aste bazar. Preparasyon, ben, pli souvan, koupe apre blend, apre nou tir sa filas ladan. Progranm Fitness Afternoon i kontinyen dan Minister Ledikasyon e dan bann lekol. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki Prezidan Wavel Ramkalawan pa'n koz lo vre leta lanasyon. I ti pe donn son larepons lo sa diskour ki Prezidan Ramkalawan ti fer Zedi pase. Parmi bann size ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir Prezidan Ramkalawan pa'n adrese, i leksplozyon CCCL. Prezidan pa'n koz lo sa ki'n arive le 7 Desanm 2023. I pa'n koz lo leksplozyon CCCL e ki rekour i pou donn bann zabitan Cascade. Prezidan pa'n koz lo sa ki pe arive dan pei, sa threat lo lord ek lape anmennen par sendika. Prezidan pa'n koz lo sa plizyer schemes of service kot in pase dan tou landrwa travay ki zot in promet zot pou regard ladan. Mr Speaker, malerezman, sa msye pa ankor konpran ki konman en prezidan son rol se li ki anmenn solisyon. Dan lopinyon Msye Pillay, Msye Ramkalawan in plito senm divizyon parmi lanasyon avek son diskour, e ki sa diskour lo leta lanasyon i mank vizyon kler, direksyon ki pei pou pran alavenir. Enn parmi bann pli gro febles dan sa diskour, se en mank vizyon kler lo ki direksyon nou pei pou pran dan lefitir. Diskour en prezidan ki met plis lanfaz lo bann benefis a kourt term, bann mezir administratif, san ofer okenn plan, pa en diskour lo Leta nou nasyon. I pa reflekte sirkonstans ki nou nasyon pe pas ladan, Mr Speaker. Prezidan i plito servi son diskour pour atak son bann oponan politik, kree divizyon e blanm lezot pour tou problenm dan pei. Me annou regard larealite anfas. Prezidan pa oule adres bann size ki pe preokip Leta nou nasyon, akoz i konnen in fail pour li deal ek sa bann size. Mon ti a kontan demande, oli sa lenvestigasyon ki Ombudsman e Human Rights Commission i sipoze pe fer lo sa rayot ki ti arive dan prizon, Mr Speaker? Eski sa bann fanmir pa deserve en larepons? Eski Leta nou nasyon pa enn ki demontre ki ler bann lenstitisyon i pran bann responsabilite, zot devret delivre lo la? Sa sitiyasyon latak gas par en pe partou, dan lakour, dan bann lekol. Oli sa lenvestigasyon ki Prezidan ti promet nou in sipoze ganny fer? Oli rezilta pour montre ki zot in pran aksyon avek bann ki sipoze responsab? En lot deklarasyon Msye Pillay i ki Prezidan pa'n tous sa size kou lavi. Pri lavi ki'n pet plafon, pri lavi ki pe fer lavi mazorite Seselwa, lavi mazorite nou bann frer ek ser difisil, nou Prezidan pa koz lo la ditou. Pourtan, pandan son kanpanny 2020, Prezidan ti fer en promes ki li i annan bann meyer middlemen pour li donn STC e fer ki STC pou fer desann e ankre pri lavi. Fast forward 5 an pli tar, pri lavi i pli o ki zanmen in deza ete dan sa pei, Mr Speaker. Msye Pillay i vwar ki laklas mwayenn ki pei i depann lo la pour kontinyen grandi, pe ganny difikilte pour fer zot lakaz akoz kou konstriksyon. E ki Prezidan i pa'n prezant en plan ekonomik ou nasyonal pour, par egzanp, ed sa bann dimoun par fer desann pri konstriksyon e osi pour ed zot envestir zot larzan. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay pa'n termin son repons akoz Speaker Mancienne in aret li anviron 30 minit dan son 45 minit ki ti annan pour koze. Sa apre ki a plizyer repriz Msye Mancienne in demann li pour pa fer bann lakizasyon personnel. E dernyen ki'n fer avan ki Speaker i aret li, in dir ki Prezidan pe enterfer dan tou lenstitisyon Leta ozordi. E la i ti donn legzanp dan zidisyer. Annou konpran konteks tou bann desizyon ki ganny pran ki pase devan Lakour. I paret mwan desizyon i bezwen ganny vetted par Prezidan li menm avan i pase. Prezidan ki pou deside lekel case ki pou pas ankour oubyen non. E si i annan case ki annan posibilite compromise son gouvernman, Prezidan i rod fason pour li delay. Nou konnen sa pe Onorab, mon pe termin ou diskour la. Wi, e si zot pa kontan, zot kapab sorti. Onorab, ou'n fer tro bokou lakizasyon personnel ki mon'n dir ou pa fer. Mon pe termin diskour lopozisyon, Leader Lopozisyon, si i pa kontan, i kapab sorti dan lasal. Yes, ki ou point of order? Mon Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal e mon annan privilez konman en Leader pour reponn diskour Leta Lanasyon Prezidan. Ou'n pran ou en patant konman Speaker pour ankoler e vin emosyonnel ler mon atak Prezidan, ler mon atak bann aksyon ki pe pran. Me mon krwar in ler pour ou pran mon plas e fer mon diskour pour mwan, akoz then i ava bann keksoz. Ou pa kapab fer bann alegasyon ki napa zistifikasyon lo Prezidan, lo bann size ki kont lalwa, ki akiz li konmsi i pe fer en keksoz ki kont lalwa. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dir ki malgre ki gouvernman aktyel in reisi tir pei dan bann problenm enorm ki ti pe fer fas avek. Msye Georges in koz bokou lo bann progre ki'n akonpli pandan sa dernyen 4 an. Dan son diskour lo ladres Leta Lanasyon par Prezidan Ramkalawan, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti donn en kontrandi lo sitiasyon ki ti konfront ladministrasyon LDS ler i ti ariv o pouvwar an 2020. Toudilon son diskour, Msye Georges ti fer en konparezon ant sitiasyon an 2020 ek 2025. E ti donn en bon pe legzanp, parmi ti annan sitiasyon finansyel pei an 2020 e ki mannyer i ete la 4 an pli tar. Le 24 Oktob 2020, Ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, dan kont gouvernman dan Labank Santral ti annan 14 milyon dolar. Le 4 Mars 2025, selman 1600 zour pli tar, Bidze 2025 in balanse, rezerv dan Labank Santral in grandi par 200 milyon dolar, swa par 45%, pour ariv 720 milyon dolar. Stok det in redwir par 20% e Sesel in sorti lo blacklist e in ariv lo grey list, lo semen white list. Tousala, Mr Speaker, malgre ki nou ankor pe pey santenn milyon roupi konpansasyon delo La Misère, PUC Praslin, fungus ek lezot ankor. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, Air Seychelles, nou laliny aeryen, ti ater avek det plis ki 150 milyon dolar. Le 4 Mars 2025, selman 1600 zour pli tar, problenm in rezoud e Air Seychelles, atraver aksyon gouvernman e bon zestyon son CEO ek management e sakrifis son travayer, in repran son servis lo en nivo rezyonal anba en det soutenab e pe menm konmans fer profi. Dirizan zafer gouvernman ti osi annan bokou pour dir lo lenfrastriktir ozordi konpare avek 4 an pase, sa i enkli semen, proze Ile Soleil, Ile Eve e zone endistriyel parmi lezot. Ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, semen partou atraver nou pei ti dan en move leta e pa ti'n ganny en nouvo sirfas pour plizyer lannen. Lalimyer ti manke en pe partou lo poto. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti pran pouvwar, Ile Soleil, ki ti'n sipoze fini devlope, abrit en lekol e plizyer proze lenfrastriktir, ti'n arete kont sa lakonpannyen ti an dezord e bann sef ti'n konmans partaz sa zil. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, travay ti'n stall lo Zil Eve. Travay lenfrastriktir lo sa zil ti'n stall. Alokasyon bann morso sa zil ti'n stall. Langar pasaze ti'n stall. Ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, leta nou bann zone endistriyel ti terib. Trafik ti enposib Providence. Parking preske ti napa. Ti napa kontrol lo devlopman, ni lo alokasyon bann plot. Serten dimoun ti kapab fer gro batiman pour lwe, dimoun ki ti anvi en landrwa pour fer zot pti biznes pa ti annan. Larzan lokasyon pa ti pe ganny ranmase dan en fason regilye e plizyer milyon roupi pa ti'n ganny peye. Lo kote sitiasyon sosyal, dirizan zafer gouvernman ti koz lo lanplwa e sa kestyon drog dan pei. Tro bokou dimoun ti pe depann lo welfare ouswa lo skim gouvernman. Apard FA4JR, zenn ti nofraze lo URS e lo My First Job ki ti pe vin My Last Job. 13yenm mwan lapey ti ganny peye otomatikman. Sa ki ti devwe dan son travay, sa ki ti travay apre ler e weekend, ti ganny menm 13yenm mwan ki sa ki ti trenn lipye, ki ti sorti travay lo laklos 4 er, ki pa ti enterese lo son louvraz e ki ti pe desarz li dan en fason ki ou a fer. Dapre Msye Georges, dan sa dernyen 4 an, gouvernman in reisi redres pei malgre bann problenm enorm. Apre ki le de dirizan ti'n fini donn zot larepons, wit lezot manm ti a zot tour fer zot komanter lo diskour Prezidan Ramkalawan. Deba i kontinyen demen dan Lasanble Nasyonal apartir 9 er bomaten. Minis pour Later ek Labita, Billy Rangasamy, i demann bann nouvo zabitan Vista Heights pour annan en bon vwazinaz antre zot e onor tenm pour sa vilaz, lape e larmoni. Sa 12 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz yer apremidi. Ti an Zilyet 2018 ki gouvernman ti ganny sa bout later, me sa proze ti konmanse an Septanm 2023 e in fek fini resaman. In kout 11.9 milyon roupi e i parmi enn bann proze lakaz abordab anba finansman gouvernman Katari. Marie-Mie Victor, en zabitan sorti Glacis menm, ki'n pasyante pour 25 an, i eksprim son lakontantman apre ki'n ganny lakle son nouvo lakaz Vista Heights, Vista Doma Glacis. Mon byen zwaye, apre tou sa long lannen ki mon'n espere, 25 an, pa fasil. Me laglwar pour mon Kreater ozordi. Mon rann li glwar ozordi apremidi. E mon dir bann dimoun ki pa ankor gannyen, pran en pti pe pasyans, espere en zour zot ava ganny sa ki pour zot. Mon krwar nou pou kapab viv byen dan lakominote nou tou ansanm. En lot nouvo zabitan, Christine Sofola, li osi i kontan son nouvo landrwa reste. Mon byen kontan, mon ganny mon lakaz, mon bezwen ganny mon lakaz. Mon esper lakaz depi lontan, 2014 mon esper lakaz. Pandan sa seremoni pour donn lakle, Minis pour Later ek Lakaz, B.D. Rangasamy, i dir ki i enpresyonnen avek transformasyon sa landrwa e malgre serten defi lekip SIA ansanm avek kontrakter in fer fas avek, zot in kapab sirmonte. Mon le enplor zot pour silvouple respekte zot langazman, respekte zot lagreman avek PMC e pey byen zot lakaz e okip byen zot vilaz. Nou bezwen gard sa lespri bon vwazinaz, linite e dekouraz bann konportman antisosyal dan zot kominote. Zot fer li sa, mon annan konfyans dan zot, bann nouvo zabitan Vista Heights. Silvouple, pa bliye ki otour zot i annan bann lakaz, bann vwazen ki'n deza la, bann zabitan ki'n deza viv la pour plizyer lannen. I en landrwa trankil e tou dimoun i viv byen ansanm konmela. Vista Heights i premye proze lakaz Glacis pour sa lannen. I annan en court volleyball avek en playground kot bann zanfan i kapab al pas zot letan. Prezidan Reveran Ramkalawan e plizyer lezot o zofisye ti prezan kot sa seremoni. Pour onor sa tenm, en group etidyan lekol Glacis ti sant Peace. Nou'n ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon swet zot en bon kontinyasyon avek bann progranm SBC e en bonn sware.